Hello, loi le paite ho. Welcome back to another film explain. Tu chunga explain hin bol diu hi Second World War laiya Japanese sepai hon Korean numei ho asuhgenthei nauva numei khat hinkho lungset umtah hiche thusim chu explain hin bol diu ahin. Hiche thusim hi atahtah jong ahi, ana kitin ahi. Hiche channel a dinga amasapen nahile lungset in like, share, subscribe, chule comment nahin bol dingin ikitemin ahi. Film explain ana pan tau hite. Film hung kipat na hin numei tehse Yonggi kiti khat hi government sepai quarter khat na hin ana chengin, hiche nu hi ateh athim lheh tan, chuteng le ama hin sweater ho pou hi ana khui jin, hitichun genthei tah in ana kisasah in ahi. Jan khat hi ama jong amang ahung sen, ahung kingkhangin avel imut thei kit tapon ahi. Yonggi hi achangseh in aum tan. Nikhat hi letter box in letter ahungin, aman jong hiche letter chu achojin, mun khat na hin ache tan ahi. Hiche ache in achun, amahon jong napa hi aumnauva pat in mun chom langin galmun in apuidoh tauve tin ana seipeh tauvin ahi. Hiche phat na chun Yonggi in jong, ahile kanaopa hoilai a na atoh ham, neiseipeh thei diu ham tin ana dongin ahi. Ahinlah amahon hiche jong chu ana seipeh thei deh pouvin, hiche jou phat na chun Yonggi jong hiche lai mun a pat na chun ahung kiledoh kit tan ahi. Yonggi jong hiche lai mun a pat na chu ahung doh ahile, numei chapang khat hi school uniform puma ahunga, anu le apa umna ahung hol chu ahin mu tan ahi. Hiche numei chapang nu jong hi anu le apan aneo laiya ana dalhah ana hi ding dan ahitai. Hiche nu hi Yonggi room bana um nungah chapang amin Inyo kiti nu chu ana hi kit in ahi. Yonggi jong ahung kiledoh a bus station a aum pet na hin, a hinkho phat chesa ho chu agelin, kapate la galmun in genthei tah in um uvin tin tin ana kigelin ahi. Hiche ahin scene khat chu ahung kichajin, scene khat chu ahung kimu kit in, numei chapang khat Jui kiti akum kum 14 bep hinalai khat ahung kimun, ama hi mi genthei tah ahin, anu toh amani changseh ana cheng kit in ahi. Anu in jong von akhui ho chu mi hausa tah khat in ahin ahung thahsah in, hiche Jui jong chu kotbul in adingin insung lang chu aven, hitobang in nomtah hin kicheng henlang, nomsa tah in kium le tin alunggel in ana kigel in, hitichun insung lang aven, changmel in ana um in, hiche pet laitah a chun hiche inneite achapau khatpa chu cycle in ahungin ahi. Hiche inneipa chapa jong chun Jui chu aven, aga nuisat in ahi. Hiche pet laitah a chun inneipa chanu Yonggi chu ahung potdoh in, asopipa chutoh cycle in akipu lhon in school langin ache lhon tan ahi. Jui jong chun Yonggi le asopipa school uniform ho le akengkoh ho chu aven, athang ase lheh in, ama jong inlang ale lhun lhun ahin, anu komin school che dingin akisei tan ahi. Hiche a chun anun jong, jingkah laitah a ipi school kai ding thu nahin phah poh ham, kum khat kum ni hung che be le naji nei phat lhing ta dinga tin, achanu Jui koma chun ana seiyin, chuteng le hiche Jui jong hin sopi pasal khat hi ana neijin, anaopa hi school kai ahin, hiche jeh a chun anu in anaopa school langa ana gathahpeh dingin asol tan ahi. Hiche jou chun Jui in jong anaopa neh ding ho chu achojin, school lang chu ajon tan, hinlah lamkim ahin ama jong aga kingan, anaopa neh ding anu in alu neh thei apohsah chu aladoh in ane tan ahi. Hiche pet laitah ahin mi hausa te chapa school a pat in inlangin ahung kilen. Hichepa chun Jui chu aven, lekha sim athanop chu ahen, aman jong hiche lekha hi sim in tin lekha khat ape tan ahi. Mi hausa te chapa chun Jui koma chun, lekha nasim thei am atile, Jui in, kasim thei poi tin aseijin ahi. Ahinlah Jui hin lekha jong asim thei ahin, ama koma hi ajou jou ana sei ahi. Hiche lekhabu poh a kijih chu ahile, numei melhoi tah lengte chanu tin akijih in ahi. Hiche a pat na hin amani kikah hin kingailutna, kilungsetna neokhat khat chu ahung um pan tan. Ahinlah amani hi akiseidoh to ngam lhon pon ahi. Korea gam a jong hin school khat na hin Japan te hinkho thusim, Japan chondan ho ana sim uvin, hiche school a hin Inyo jong ana um in, ama hin sum le pai neilou jeh in thil ana gun ahi. Hiche jeh chun a headmistress nu chun akouvin, ipi dinga thil nagu ham, guhchat kiti hi nabol dinga ahile hiche school a hin nang kai thei pon nate tin ana seipeh tan ahi. Ahinlah Inyo chun, keiman kakimanchahna ding sum le pai imacha kanei talou jeh a thil kaguh a hiche ho a hi kakivah ahi tin ana seijin. Ahinlah headmistress nu chun hiche ama boina ho chu ana donsepeh pon ahi. Hiche jouva hin scene khat ahung kimu kit in, Yonggi chu achanga buh naneh pet ahung kimun ahi. Akoma hin Yonggi kiti numei chapang khat hi ana umin ahi. Hiche a chun Yonggi in jong hiche hi ve in, napa hinkho hitobang hi ahitai tin ana seijin ahi. Hiche phat na chun Yonggi neonu chun, kapa galmuna uma, gam le nam a dinga hinkho phala na atongin, ahinlah insung mite genthei tah in alha e tin ana seitan ahi. Hiche jou hin phat masang lang peh ho chu ahung kimun. Hiche laiya hin Japanese sepai hon Korean gollhang chapang ho chu sepai dingin anomlou adalouvin ana putauvin ahi. Hiche a hin tehse upa khat hin hitin ahin seiyin, amaho ana puidoh uva ahile, kon hiche lai gamsunga thinglhanga hi na atoh a, kon keiho eivah diu ham, kila kathi chai gam diu ahitai, ana tin, ahinlah sepai hon hiche tehsepu thusei jong chu ijin ana gelpouvin, gollhang chapang ho chu anomlou adalouvin ana pumang gam tauvin ahi. Hiche ni gollhang chapang apumang ho lah a hin Yonggi kiti nu sopipa jong hi ana jaovin, hiche ni ahin juijin jong amani ucha kikah lah a akingailut hon dan le aumchan hon dan chu amun. Hiche phat na chun Yonggi chu mun chom lang khat na hin apuidoh in, asopipa sepai hon apumang u chu avetpin ahi. Hiche a chun amani jong kilhalel tah in bye bye akibolto lhonin, gahet ding khat chu Yonggi sopipa hin lekha sangtah hin sima doctor hi ding hi ana tup dan ahi. Hiche nikho hi Yonggi in asopipa amu achaina ana hi dan ahitai. Hiche jou jui inlang ahung kile ahin, anu in thil ho chu kino thethu in, insungin ana koitup chet in, juinu in jong jui le anao chapangpa chu insung khat na hin aseltup chet in ahi. Phat chomkhat jou hin Japanese sepai ho jong chu ahungun, jui le asopipa chu ahung holun ahi. Ahinlah anu in hiche ni hin achate ni chu ana huhdoh in, itih chanpi hi ahuhdoh jou nadem ti hi lungkham khat chu ahitai. Gahet ding khat chu juipa jong hi Japanese sepai hon anomlou adalouva ana puimang uva, sepai a ana pansah uva, galmuna ana umsah u ahi. Hiche jeh a hi amaho nucha ho sehseh hi genthei tah a ana kivah u ahi. Hiche lai phat na hin Korea te hi ahao avai abonchauvin ana kibangun, agenthei nau, ahesohna ho hi ahaote jong ichomlou, agenthei te jong ichomlou, abonchauvin kibang chet in genthei ana thoh tauvin ahi. Ajing a hin school in Yonggi hi a school teacher khat uvin havot ana von ahi. Ajeh chu apa hi Korean te langa hi CID tobanga ana pang dan ahi. Hitichun Yonggi jong in ahung kile ahin, jui toh ahung kimuto lhonin, jui koma chun, kei jong kasopipa chena langa Japan gama kache ding ahi. Thu akijah toh bah le, hiche langa khu refugee ho jong phatecha chan lekha asimsah uve, atiuvin, kei jong che inge kating, lekha kahin simdoh jou teng, hiche lai gama hi kahung kile kit na, teacher a kapan ding ahi, tin jui koma chun ana seitan ahi. Ajing a chun Yonggi jong school in, kei jong Japan a che ding kahi, tin akivolunteer tan ahi. Jui jong in alhun ahin, anu koma chun, kanu, kei jong Japan gama che inge kating, lekha ima gasim inge kati. Hiche langa khun in nom tahtah in mi aumsah uvin, lekha jong phatecha chan asimsah uve, tin anu koma chun Japan langa che dingin ana kiseitan ahi. Ahinlah anu in thu amo seisei u ahibouve. Hiche ho thusei khu tahsan hih beh in, in in ana um inlang, nanao nakivet phat in, ken insunga neh ding ho gachong e, tin jui chu in in adalhan, ama jong bazar langa dingin achetan ahi. Jui le asopipa jong genthei tah in anu chu anga in, hitichun lampi dungin avah lele lhon jengin, phat chomkhat jouva hin gari khat hi ahungin, jui kom laitah chun ahung kingan ahi. Gari chunga pat na chun pasal khat hi ahung kumin, jui komin hitin ahin seitai, nang jong Japan langa che ding nathanom em? hiche langa khu che le chun nomtah a na um ding, lekha jong phatecha na sim ding ahi tin ana jol tan, hinlah Jui chu anom pon, hichepa a patna chun ahung jamdoh tan ahi. Nilhum keiya chun amani uchan jong anu chu ana ngah ngah jeng lhonin, hinlah anu chu ahung kile mong mong tapon ahi. Amani jong agil lhon akel val phat in jan la ahitan, neh ding la ahe lhon pon, gilkel dangchah puma chun amani ucha chu kingailu tah in, gilkel dangchah thu in ana imu lhon tan ahi. Jan khangkim chu ahung hitan, photlot chang louvin gari khat ahungin, suna Jui hung tempa chu ahi kit tan ahi. Aman jong Jui chu amu asip peh in anom lou ada louvin apui mang tan ahi. Anaopan jong aunu chu akouvin akap kap jeng tan, ahinlah hichepa chun hiche chapangpa kah agin chu hoilang ham ti hepha louvin aunu chu ana puidoh tan ahi. Tun vang anu in jong adalhan, aunu in jong adalhan, hiche naosen chapang hi achangseh a iti hung khosah ding hitam, lungkham khat chu ahitan, lungset ngailut khoto chu aum lheh tan ahi. Jui jong ahung khahdoh le train sung chu ana hitan, ama jong akihei lelen, numei keuseh chu ahin mudoh tan ahi. Hitichun train chu mun khat na hin ahung kinga kit in, numei tampi hi ahin puilut kit tauvin ahi. Hichea chun Jui in jong mihaosate chanu Yonggei jong chu ahin mudoh kit tan. Yonggei in jong sepai ho koma chun hitin asei tan ahi, nanghon nahet khel u hinte, keiho hi nangho kithopi dinga kivolunteer a kipedoh kahiuvin, ipi dinga hitia hi neibol u ham, nahet khel u hinte tin ana seijin, ahinlah sepai hon hiche Yonggei thusei jong chu ijin ana gel tapouvin, iti Yonggei chu akah vangin ana don tapouvin ahi. Hiche train chunga atouna a chun Jui in jong, kanaopa la achangseh in aumtan, kanu in eingah ngah jeng intin, kei hi i eilo got u hitadem tin ana kigel tan, lunghem tah in ana umin ahi. Ajing nikho in Jui nu jong in chu agalhungin, inkot ho agah hon le Jui le achapa chu amu tapon ahi. Numei chapang apui ho sese chu Japanese sepai ho umna mun khat na hin ahenun achom chomin aumsah tauvin ahi. Hiche umnau hi jail sung toh abang jengin, hichea hi thil phalou tah khat Japanese sepai hon ana bolun, hiche numei ho chu sepai ho mama komin ana kijoh un, sum le pai tampi ana muvin, hitichun sum kolvei nan hiche Korean numei chapang ho chu ana mangun ahi. Japanese sepai hon numei ho chun nao avop theilouna diuvin lou ana mangcha kit un ahi. Korean chapate sese chu galmun in aumsah un, achanute seseu chu hitichun nopbol thin nan ahin mang tauvin ahi. Tehse Yonggei le nungah chapang Yonggei teni chu ahung kimu kit in, Yonggei neonu chun Japanese sepai hon abolnau chu ahin geldoh in, anao vop jeh a anao suhlhahna dinga anomlou adalouva lou adonsah u chu ahin geldoh tan ahi. Hiche jan a hin Jui koma chun Yonggei hi nagepi ding, navetsui ding ahi, atiloule ama hi ama le ama kithat thei ahi tin Jui chu Yonggei komin ana umsah tauvin ahi. Ahinlah hiche jan a hin Jui in kho ana hetapon, jingkah kho ahung vah le achangseh in ana lum tan, akoma Yonggei chu amu tapon ahi. Ama jong kinochel in sepai camp nung lang dung ho a chun ahung lhai lelen, ahin vet lele le hiche pet laitah a chun Yonggei chu ama le ama kithat ding ana kigon ahi. Ahinlah Jui in adel phejin, ipi bol gon hi ham, angol toh nakilouve tin ana seijin. Hiche a chun Jui in jong Yonggei koma chun, kei vang hiche lai mun a hin thi ponge, kathi ding jongle igam lang u Korea gam a kathi teitei ding, hiche lai mun a thi dinga kei kakigel poi tin agolnu Yonggei koma chun ana seitan ahi. Amani jong amani le amani akitilkhou lhonin, hitichun hangsan tah in ahung um lhonin, ahinlah Yonggei chu ahahsa sasa, anao asuhlhah peh jeh uvin, athisan ana hache valin, ana lel lheh tan ahi. Ahinlah Yonggei hi miching ahi jeh in, ama le ama alunggel le atha akipehpeh in, hitia chun ahin thuh hamham in, hichea hin Yonggei le Jui jong amani le amani chu ahung kingailu cheh cheh lhon tan ahi. Jingkah khat hi Jui le Yonggei in jong von ahung dah pet lhon ahin, Yonggei in Jui koma chun hitin asei tan ahi. Hiche laiya patna Korea gam hi agamlha poi tin min asei uvin, einin jong phat gom kom ve hitin, hiche laiya patna jamdoh ding ngaito hite, ana tin ahi. Hiche jou hin Yong-gye tehse nu chu ahung kimun, police hon ahin kol tauvin ahi. Yong-gye koma chun police hon Inyo-vin thil abolkhel jeh in police station in aumin, ahuhdoh ding koima aumpoi, ahin ti tauvin, hiche phat na chun Yong-gye jong achen, Inyo chu police station a pat in aga lhatdoh in, ama in langin apui phei tan ahi. Hitichun film ahung chalchal in, Japanese sepai hon jong abolkhel u chu selna dingin, Korean numei chapang ajuh ho chu apuidoh uvin, nurse von in avon uvin, lim akapdoh tauvin, hiche jail sung chu mi het dinga doctor, nurse ho kikim keija um danin asei tauvin ahi. Jan khat hi Yong-gye in sepai ho kihou chu ahin jatan, hiche camp hi chunglanga hon kha dingin ahin sei tauve, tia ana kihou lhon chu Yong-gye in ahin jah phat in, ama jong atha ana nom lheh in, hiche hiba kihol hol a chu tua hi in langa nomtah a kikile ding ahitai, ana tin, ahinlah agel phah lou hel uvin, achaini jan a hin sepai hon numei ho chu ahin koudoh tauvin, phatecha chan ahin kigolsah un, line hoitah ahin sempeh tauvin ahi. Hiche a hin numei ho warden a pangnu chutoh sepai khat hi akihou lhih lhon chu Yong-gye teni hin ahin mudoh lhon tan, amanin jong hiche vang hi thilpha soh taponte, tin amani le amani ana kichang hou lhon in, einin jong hiche hi chance lahna inei a, hiche laiya patna hi ijamdoh angaitai, tuni lhah bou hi phat inei ahitai, ana kiti lhon in, amani jong numei ho kigolna anung langa chun akikhin khin lhon in, achaina pen a pat in jammang ding angaito lhon tan. Hiche a chun sepai hon numei ho sese chu meithal in akaplih tauvin, Yong-gye le Yui jong chu hiche a pat na chun ana jam lhon in, ahinlah sepai hon ahin kap uvin, amani vang ana jamdoh man lhon in ahi. Mun khat alhun lhon a hin amani jong agilkel adangchah behseh lhon tan, alelval lhon phat na chun amoh tou lhon in, chomkhat kichol hite tin ana kichol lhon tan ahi. Yui golnu Yong-gye hi sepai hon akapnauva hi ana kapkha u dan ahi. Ahinlah Yong-gye hin agolnu Yui chu lungneo khante tia ana seidoh lou ahi. Hiche a chun Yui in Yong-gye koma chun, lungneo hih in, eini igamsung u ilhun thotho ding ahi, hiche lai muna hi ithi den lou ding ahi, atin Yong-gye vang chu athisan ana halon val tan, anao suhlhahna a athisan lon toh, meichanga akapkhah nauva athisan lon chu numei dinga thoh jou ana hitah lou jeh in, aman jong hiche lai muna hin kicholdo tange tin agolnu Yui koma chun ana seijin, chule hitin jong ana sei kit in ahi. Hiche buhbang ho hi kamu le kanu in kaneo laiya pat ana heh chu kageldoh e tin agolnu Yui koma chun ana seijin, hiche lai muna chun Yong-gye chu ahinkho ana bei paipai tan ahi. Hiche jou chun Yui in jong, kagolnu Yong-gye la athi tan, kei kachanga hiche lai muna pat a hi gilkel dangchah thoa kagam lang u Korea gam chu kalhun jou mong ding hinam, atin ama le ama ana kisulungneo khan, ahinlah phat chomkhat jouvin, kei hi hitia kigel thei kahipoi, kanu le kanaovin in munin eingah ngah jeng lhon inte tin, ha kibol tah in ahung kibol in, gilkel dangchah thoh in, ni ijat ham khat seh an nelouva um ahitah vangin, ha kibol in ahung kibol in, agam lang u Korea gam chu ahin jon jon jeng tan ahi. Hitichun Yui jong genthei tah a gilkel dangchah thoh puma agam lang u ahung lhun a, a-in ahung lhun chu koi kipa ma lah in anu la amu tapon, asopipa, anaopa la amu tapon, ana moh kah jeng tan ahi. Hichea chun Yui jong ana kigel in, thil jouse akichai tai. Tua hi kei kachang mong mong kahi, ana tin ahi. Hitichun Second World War chu ahung kichai tan, mi jouse min kijih dingin ana che khom tauvin ahi. Hiche nia hin Yui in jong government hetna chun ama min ana umlou jeh a chun Yong-gye min bou chu ana umin, hijeh chun aman jong ama min Yui kijih talouvin Yong-gye chu ana jih tan ahi. Hiche jeh a chu hiche tehsepi hi athi ding anai tah vanga ama min Yui mina umlouva Yong-gye mina hi ana um nalai ahi. Hiche ahinkho thusim hi Yong-gye in In-neo koma chu ana sei ahi. Hiche a pat na hin amani jong ahung kinai cheh cheh lhonin, ahung kingailu cheh cheh lhonin, In-neo in jong Yong-gye koma chun hitin asei tan ahi, nikhat le nang mina isemdoh thotho ding ahi, ana tin, phat chomkhat jouva hin In-neo le Yong-gye in jong hiche min chu ahin khel lhonin, Yongei death certificate jong ahin semtha paipai lhonin, amin jong Juimin in ahin khelpeh tan ahi. Ajing nikho ahin, Yongei in asopipa agadohna mun, government natong ho numei khat hi ahungin, nasopipa natohna chu kahetauve, tin thu ahung petan ahi. Ama hin, ka insung mite khatcha umlou hitante, thigam hitauvinte tia kigel a, Korea gam hi ahung lehphah kit lou ahitai tin jong Yongei koma chun ana seipeh in ahi. Hiche Yongei kitinu hi Yongei hilouva Jui joh ana hitan ahi. Hiche thu chu ajah phat in Jui in jong sweater khat toh lekha hi ajih in, hitin lekha chun ana jih tan ahi. Neihin geldoh jeh in kakipah e. Chuteng le damsel a naum nalai kahet jeh in kipana sangtah kahin seije, atin lekha chun phatecha'n ana jih in, hiche jou hin hiche tehsepi Jui hi akigel in, phat chesa ho chu ahin geldoh in, hiti hin film jong ana kichai in, explain jong akichai tai. Movie explain alhung keiya nahin ngaichai jeh in, nachunga kakipana seijou lou kahin seijin ahi. Movie explain aban hin upload kit kahseuvin, nabonchauvin damsel cheh tauvin. Lungset in like, share, subscribe ana sumil poute, kakipah e.